chei maman tang bagi akhoi gi state mayam loina makti yang ko matam the highest inflation ji 10% inflation Manipur na oire haiduna cover pumbada national news the state ke news mayam na su hana ubikre ado recently aina mu hangjaba question da haibira isi Manipur na lowest haibtar in the entire country inflation se factor mayam lerangani ado as a student of economics aina sum yengjaba matam da अखोई सडन ड्रॉप खंगता ताब खंगवांग वांग बसे सर मसी मैनेजमेंट इकोनॉमी सिदा पोर मैनेजमेंट अमा ओइबगी साइन नि हाइदुना सर आइना आइगी यामना खंगबसु खंगद्रबसु आइना सुम यंगजबा साइन दा मदुम आई वीना सर मदुम आई थम सर आई थमजनिंगबा अदना गवर्नमेंट सिना इन्फ्लेशन सी अखोईगी चांग अमदा चटबा हाइजे इकोनॉमी से फजना रन तौरी हाइबगी कैनोमनी दा मसक अमनी हाइदना सर आई थमजगे अदुना अखोइना सिदा लाइबा अखोइगी इन्फ्लेशन जी इंडिया दा लोएस्ट ओइरिसे आइना सुम यंगजबदा आइगी माय पॉइंट ऑफ व्यू दा अखोइ परचेजिंग पावर से जनरल पब्लिक की परचेजिंग पावर से यामना नेमधखरे हाइबा सर मसिदा गवर्नमेंट ना अखोइ करी करी अतोप डिपार्टमेंट मैम नत्रग गवर्नमेंट की पॉलिसी प्रोग्राम मैम जनरल पब्लिक सिदा अखोई कैश पंपिंग तौरकान परचेजिंग पावर जी हेंकलकान इन्फ्लेशन जी नॉर्मल सिदा लाकदरिबने है अदो गवर्नमेंट की करी करी पॉलिसी तौबीरी करी करी लेगे करी करी तौबगी पॉलिसी प्रोग्राम मैम सिंह कैश पंपिंग तौनब इकोनॉमी सिदा करी करी लेगे हाइबंतों ऑनरेबल लीडर ऑफ द हाउस न थबिनब हाइबन सर थमजरी सर थैंक यू Honorable Speaker, sir, we Zik Tambiri Duni 2023, 24, 25. We say, Kak Hangani Yang Buddha, Yam Irang Yam Kaling in Matamduda. Trucks in Laktaba, the what say, we normal Monga Laktaba Kotaba Mayam Sinamara Morekanda. I could 7.9, 7.96 lagi ba. Duga all India rate na 5.65. So all India rate lagi ko na kanno wangi hai jabadare yes party ko gi thoki ba irang duna ko gi transport ki ko gi so we su mayam sum lagi ba hai jabadai. Then 2024 su ano wangi 7.83 lagi dua all India rate na 4.95. 2025 kind stable where pa gari nungi pasisat pa highway hang pa disturbance like taba matam sida gidi ko India kanosi Manipur se 1.17 duga all India rate na 2.20 dum growth lak pa haitare ko duga January 26 ta ko si India gi lowest in a way duga handak na February 26 ngarang da pangba report na second lowest in the nation. So I said, overall, we honorable member Thambisina, we financial flow, general publishing should up hang the boogie. She purchasing power she like Tabunara, Haibudu, and the Kitan clarify those in with that. Why government sina Madugi financial transaction number. Flow of Malay never honors of that Tolop, Sang and a pin of honorsary. At the same time, Penjingi, Drop Remba, with Hadok honorsary, and other days who can flow late, like Nava Yinzari. Honorable leader Nasu, government Nasu, Yam Kupna Yenga, economy see, back in track that Lakna Bohona Vigani, and sir, I Tazze. Honorable Speaker, get through that. Sir, I know government the suggestion as well as I know request amatang aduga question amatang amaga raise towning basis sir. Akhwegi mayam na su hena khangbire market ta business story ba small scale businessing achoba businessing aina sum taja badadi Manipur gi khwai achoba hospital da khwai achoba chawna tori ba siege bhokta non performing asset ta dore NPA ta dore haina tarani haibra ta dore haibra ai mamang da su assembly kya da su ai puthok sakibni aduna Jammu Kashmir da su crisis matam da masi tauki masi adum tauki na hai sir
aduna 10 month ki tha taragi businesses mayam sing si yenga state sidagi Guwahati da sakhiba Kolkata sakhiba mayam am thengnareba sida business to ngamaroina sir aduna amuktang business sing sigi moi angtang jump start to bhai tare khoi gari daga hairaga gari yartraga atopam dei tor jump start to no ba achouba sir khoi khana ba sir 10 months ki income tax CBDT hai Central Board of Direct Tax sida ngangnaraga Government of India ki through da 10 months of income tax si khoi business personal sing sil laiba state sing sida masi khoi map to biro hairaga di business sing si sir achouba jump start to with sir achouba kana bam leigani honorable leader of the house na department mayam si chapi na ministry sing da chapi mayam su ure sir masim tang tawraga di Manipur ki business owner mayam sing sina sir ki government sibu yamna thai kani sir masim tang sir na ngasi assurance PBU chat aina hek tawrani haibana taba satlaga honagani tanagani haibadum tang sir na assurance PBU yagadra PBU haidna sir masim tang request tawjri sir Hey, honorable location itu tak ada orang yang jenis lagi ada itu. Sebenarnya, union government ki concern hoy bani na, wadu ay hono lagi yang jenis lagi. Sir, itom tadi sir, itom tadi way center som sangaw nila sir, minute ay ato present na pa sir, minute lang kata sir. One question sir. Sir, ano di sumayin to biro hangbini mo to point na hangbiro. Sir, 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 hangjarga sir. Aduga sir, sab manana sir, akoy gi salaried employees sing sir nang asay thambigre ba akoy gi matam sana tolopi na ba honabi ni haibado sir. Kitang thenda ba sir loan loba employees sing sir yamna ware moi se blacklist at pagi bank sing na blacklist at pagi kaino tarak to sir aduga aroiba point hang na sir ay ngasay khabar da ngasay ipad theng na jare sir Sipai sing sina cartoon gi kaino da corner da 13 months ki se assembly la adi khoi saran di to ningjang ida na cartoon gi corner da yawe sir 13 months ki se sarung tang thuna to wi ba yaraga di head na sir thank you honorable speaker ngasi gidi makata na question laitre agenda number 2 paper to be laid on the table honorable